Շատ ուրախ եմ հաստատելու, որ աւելի քան 25 երկիրներէ 160-է աւելի մասնակիցներ հաւաքուած են հոս, ներառեալ Արցախէն եւ Հայաստանէն պատուիրակութիւններ, եւ ուրեմն ցարդ երկու կլոր սեղաններ եղան, բացման խօսքերը եղան, եւ մինչեւ հիմա տպաւորութիւնը այն է, որ շատ յաջող են քննարկումները, եւ ասի առիթ պիտի ըլլայ զօրաշարժի, ուրեմն Սփիւռքի մէջ, վասն հայրենիքի, անշուշտ նաեւ վասն Սփիւռքի հզօրացման, ի ծառայութիւն մեր ազգի, ուրեմն գերնպատակներուն։ Ըսեմ, որ յատուկ օրակարգերով է, որ այս հանդիպումը տեղի կ'ունենայ, այս խորհրդաժողովը կ'ունենայ Փարիզի մէջ, շատ պատկառելի սրահի մը մէջ, ինչպէս կը տեսնէք, Maison de la Mutualité-ն, եւ հետաքրքրական է, որ այս հանդիպումը տեղի կ'ունենայ Հայաստանի յունիս 7-ի ընտրութիւններէն երկու ամիս առաջ, ուր Սփիւռքի հայութիւնը եկած է ըսելու, որ մեր արմատներուն հաւատարիմ կը մնանք, բայց նաեւ մենք մտահոգ ենք հայրենիքի ճակատագրով, հայրենիքի ինքնութեամբ, հայրենիքի անվտանգութեամբ, եւ այդ բոլորին մէջ կ'ակնկալենք, որ իբրեւ մէկ ազգ, իբրեւ մէկ հայրենիք, իբրեւ մէկ ժողովուրդ, ձեռք ձեռքի կարենանք թէ հայրենիքի հիմնական դիմագրաւած դժուարութիւնները յաղթահարել, թէ կարենանք նաեւ Սփիւռքի մէջ մեր հայկական ինքնութիւնը կանգուն պահել։